Hư nê ta lo nê ta lo ba solo ta đơ ghê ta đơ wa nê ta lo ba ma lo Wa ho ko po khe la nê o do ta de ba Yua do ba ke nyom bơ sư ta ri lo ma Ako ba yua la mu ko do ta tu ba Ko plo la sa ka nyo qua he lo a po qua Qua la tu su nya Giêsu tuy la yua giờ ta để ba y Mẹ ở đâu si à Vì quá lo giờ ta Giờ mẹ ye mơ ta Giờ ta để ba đồ Ba sa nợ e ya Cơ sa Ta tu he ta sa ka ni o wa de ri wa Ta e wa le pa kha ni to a ba Ni sa lu la tu e wa he ma na pa nya Tan de ba bu a le ni me we da ta ti Wa la tu su nya Giêsu tuy la yua giờ ta để ba e Mẹ ở đâu si à si quá lo giờ ta giờ mẹ ye mơ ta giờ ta để ba đồ Ba sa nợ e ya qua lỡ thứ su nya Giêsu tuy la yua giờ ta để ba đôi Mẹ ở đâu si à si quá lo giờ ta giờ mẹ ye mơ ta giờ ta để ba đôi Ba sa nợ e ya cơ sa Ba sa nợ e ya cơ sa